azekka, taqbaylit tella, tella. Atan ay atmaten, wid-agi ur yeqqaren, wid d lewḥuc, ttɣeẓẓen neɣ xebbcen, atan ihi ziɣ ulac, d imdanen am nekkni am kunwi, nettidir akk akken i tessnem akk, nemyussan akk, nruḥ ad nerr tajmilt, nesmekta-d imeɣrasen-nneɣ. Ihi, qbel ad nessali, ad s-d-rreɣ awal i Mass Buɛziz At Cebbib, ad d-yernu awal-is. Bɣiɣ kan aqbel ad nruḥ, ad awen-id-awiɣ yiwet n tedyant d tamecṭuḥt. Tadyant-agi ilaq ad tfuṛ di yal allaɣ aqbayli. Tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa sebɛa warraw-is. Maɛlic. Lɣaci ẓran, ils sont pas bêtes. Qbayel mačči d Nniɣ-awen-d, tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa sebɛa warraw-is, taǧǧalt. Arraw-agi-ines zgan ttmerẓan wway gar-asen. Yella umecṭuḥ deg-sen, d yiwen yetɛeqlen, d yiwen yesɛan ṣṣwab. Tweṣṣa-t yemma-s, tenna-yas: "A mmi, ilaq ad naf amek ara nesdukel atmaten-agi-inek, amek ara neẓẓu gar-asen tagmat." Tuɣal tweṣṣa-t, tenna-yas: "Asmi ara mmteɣ, in-asen ad wen-teqqar yemma, atan ǧǧiɣ-awen-d yiwen ugerruj, yiwen le trésor, atan deg ddaw yiwet n teblaḍt. Tablaḍt-nni annect-ilatt." Temmut tmeṭṭut-nni, dɣa amecṭuḥ-nni yejmeɛ-d atmaten-is. Ini-as: "La wen-teqqar yemma, atan ǧǧiɣ-awen-d agerruj ddaw teblaḍt-inna. Ɛeddit ad t-id-awin." Dɣa cemmren akk i yiɣallen, win i iruḥen weḥd-s ad ismil taẓrut-nni ur yezmir ara. Yusa-d wis sin kif kif, kan akkenni alarmi feclen i merra. Yuɣal yekker-d umecṭuḥ-nni, yenna-yas: "Twalam taẓrut-agi? Ulac wi tt-yessembawlen deg-wen weḥd-s. Iyaw lukan di ad as-neddukel, ahat ad tt-nessemḥiḥel." Ad dduklen di sebɛa yid-sen, deggren taẓrut-nni, tbeddel amkan, temḥaḥel, twexxer. Asmi tbeddel amkan, ur sɛiḍ i d-ufan. Ad neṭqen-d warrac-nni: "Anida yella ugerruj-agi i ɣ-d-tenna yemma?" Ini-as: "Agerruj-agi i wen-d-tenna yemma, d tadukli, d tagmat. Asmi yal yiwen deg-wen yettruḥu weḥd-s i wakken ad isemḥiḥed taẓrut-agi, ur as-yezmir ara. Ass-agi mi d as-neddukel, taẓrut-nni nettwali d igenni, aql-aɣ nesmameḍ-itt, ula d igenni zemrent-as tuyat ma yella yella neddukel. Daɣ ihi ula d nekkni, tadukli, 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 tanemmirt-nwen." Kan ad nsali. Ma yella wi bɣan ad d-yini awal-is, ansuf yis ar dagi, ad d-yini ayen i s-yehwan. Tanemmirt-nwen ay atmaten imi d-terram i teɣri. D lwaǧeb i nexdem, mačči d lemzeyya, mačči d cciɛa i nebɣa ad nawi. Ad tettwalim amek i nettidir yal ass, d acu nbegges-d. Xas ulamma drus yid-neɣ, lameɛna akken qqaren, xir takemmict n tzizwa wala aḍellaɛ n yizan. Ɣas ulamma neqqar xir takemmict n tzizwa wala aḍellaɛ n yizan, ass-agi ad d-nini, imi teṭṭuqtem dagi, axir aglaf n tzizwa wala takemmict. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen.